Le soleil réchauffait les plumes des poules qui picoraient le sol. Une belle journée. Soudain, une douleur aiguë déchira la patte d'une poule. Elle cria. Un serpent l'avait mordue. Paniquée, elle courut vers ses sœurs, cherchant réconfort et protection. Mais ses sœurs reculèrent de peur. Elles la regardèrent avec suspicion et dégoût. « Va-t'en !» gloussèrent-elles. « Tu es dangereuse maintenant !» Blessée et effrayée, la poule mordue implora leur aide. Sa patte palpitait. Mais ses sœurs lui tournèrent le dos et se remirent à gratter le sol, comme si de rien n'était. Chassée par sa propre famille, la poule chercha refuge dans l'ombre. Elle se cacha sous un buisson, le cœur lourd de trahison. La douleur dans sa patte s'intensifia, brûlant comme le feu. Mais pire que la douleur physique était la douleur de la rejection. Elle était seule. Les jours se sont transformés en nuit. La poule gisait seule dans l'obscurité. Sa patte enfla, et elle frissonnait de fièvre. La faim rongeait son estomac vide, mais elle était trop faible pour chercher de la nourriture. Elle se souvint de la chaleur de ses sœurs, du réconfort de leur compagnie. Maintenant, il n'y avait que le silence et l'écho de sa propre peur. Un matin, un petit colibri voltigea près de sa cachette. Il avait entendu ses cris de douleur. C'était une créature gentille, pleine de compassion. « Que s'est-il passé » gazouilla-t-il, sa petite voix pleine d'inquiétude. Avec effort, la poule raconta son histoire. Le colibri écouta attentivement, ses yeux brillants remplis de compassion. « Ne perds pas espoir » gazouilla le colibri, lorsqu'elle eut terminé. « Je vais parler de ton malheur à tes sœurs. Elles viendront sûrement t'aider. » Et d'un battement d'ailes, le petit oiseau disparut dans la lumière du soleil. La poule s'accrocha à ses paroles, une lueur d'espoir réchauffant le froid désespoir de son cœur. Le colibri trouva les poules se prélassant au soleil, leurs plumes luisantes. Il n'a pas perdu de temps. « Votre sœur est blessée et seule » gazouilla-t-il d'urgence. « Elle a besoin de votre aide. » Il décrivit sa souffrance, la morsure de serpent, son besoin désespéré de nourriture et de soins. Pendant un instant, les poules semblèrent hésiter. Une lueur de culpabilité traversa leurs yeux, mais elle fut rapidement remplacée par l'indifférence. « Elle aurait dû faire plus attention » gloussa une poule, reprenant sa toilette. « Ce n'est pas notre responsabilité » ajouta une autre d'une voix froide. « Nous avons nos propres poussins à soigner. » Et sur ce, elles ont ignoré le colibri et sa demande d'aide. Le colibri fut choqué par leur cruauté. Il argumenta et plaida, mais les poules refusèrent d'écouter. Découragé, il retourna auprès de la poule blessée. Il ne pouvait supporter de lui dire la vérité. Au lieu de cela, il lui offrit des paroles de réconfort. « Sois forte » gazouilla-t-il doucement. « Tes sœurs viendront bientôt. » Mais il savait au fond de son cœur qu'elles ne viendraient pas. Les jours se transformèrent en semaines. Le colibri continua de visiter la poule blessée, lui apportant de petits insectes et de l'eau. Il partageait des histoires du monde extérieur, essayant de lui remonter le moral. Mais la poule s'affaiblissait. Un matin, le colibri la trouva immobile et froide. Elle était partie. Le colibri retourna auprès des autres poules. « Votre sœur est morte » annonça-t-il, la voix lourde de tristesse. Les poules restèrent silencieuses un instant. Puis, à la surprise du colibri, elles commencèrent à pleurer et à se lamenter, battant des ailes de désespoir. Elles grattèrent le sol et crièrent leur chagrin. Le colibri les observa, confus par leur soudaine démonstration de chagrin. Il les conduisit à la grotte où la poule était morte. Là, elles trouvèrent une petite pierre et un message y était gravé. « Je vous pardonne ». Les larmes coulèrent alors de plus belle. Mais le colibri savait que ce n'étaient pas des larmes de remords sincères,
mais des larmes de regret pour ce qu'elles avaient perdu. L'amour qu'elles auraient pu offrir, l'aide qu'elles auraient pu apporter, avait disparu, et il était trop tard.